Hola, ¿cómo estás? Muy buenos días. Bienvenido a las clases con el profesor Víctor. El día de hoy vamos a aprender los distintos fonemas de la variedad de grafemas que tenemos en el abecedario. Para ello te pido mucha atención y que podamos repetir. Vamos a hacerlo 3 veces, 3 repeticiones por cada sonido. Tienes que estar atento y yo sé que lo vas a lograr. ¿Estás listo? Muy bien. Vamos a empezar. A. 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 B. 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 Z. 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 E. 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 G. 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 Muy bien. Esa de aquí no tiene sonido. Es más conocida como el grafema que es mudo, ¿no? I. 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 Mmm. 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 Ni. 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 O. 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 Rrr. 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 S. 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 T. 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 U. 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 B. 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 W. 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 X. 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 Y. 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 S. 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 Muy bien. Hemos llegado al final. Te felicito. Espero que hayas logrado leer cada uno de los grafemas y que hayas logrado pronunciar principalmente su sonido. Hasta la próxima. Chau.